Mông anai mơi kơkuh lŏm abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung hăng tơlơi dleh ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô tơpul mơnuih hơdip ƀơi lŏn anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang kơ tơlơi anai ta ƀuh abih thŭn sô laih, ƀiă truh laih, dŏ sa hrơi anai. Anai jing lơ 31 blan 12, dŏ sa tlam. Sa tlam anai yơh, ƀơi anih ta dŏ thŭn sô, kơčưm anai thŭn phrâo anai. Mă mơ̆ thŭn phrâo anai hiư̆m pă ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing, tơlơi hơdip kơ ta kơ ta kiăng ngă. Yua anŭn thŭn sô ta ƀuh anŭn lu kơ ayŏng adơi plơi pla ta, đa bơ lu kơ tơlơi tơnap tap, đa kơ tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi đom mơnuih. Đa yua kơ tơlơi rŭng răng, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Đa lu hăng tơlơi rơngot hning, kơ tơnap tap, đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai. Yua anŭn samơ̆ abih bang hiư̆m pă, ta ƀuh kơ tơlơi anŭn. Ta rơmut ngêñ, ta tŏ thŭn phrâo anai, ta hơ̆k mơak. Thŭn sô, rơgao thŭn phrâo truh laih. Anŭn tŏ mơ̆ng mlam anai, tŏ mlam kơnh. Ơ dih ah. Abih bang ayŏng adơi, ta ƀuh kơ tơlơi anai. Hăng tơlơi mơthưr, tar ƀar mơnuih. Ta ƀuh, jing lơ 31 truh gih. Samơ̆ lơ dŏ sa hrơi gih đôč. Hăng mlam kơnh ta dŏ jing mlam sô. Dŏ sa hrơi gih dơ̆ng lơ 1. Tŏ mơ̆ng hrơi gih yơh. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm ta ƀă anih ta ƀar kuar dŏ čang rơmang tơlơi hơ̆k mơak hăng tơlơi đăp năng. Hăng tơlơi bui ƀơ̆ng đĭ biar, hăng tơlơi thâo mĭn lu, hăng tơlơi hơget tơlơi soh sat mơ̆ng anai pơtlon ta lui abih bang. Tăp năng tơlơi hil nač, tăp năng ƀuah tơdruă, tăp năng rŭng răng lŏm ta, ayŏng adơi. Yua anŭn yơh, kơmơi bơni kơ abih bang tar ƀar anih ta ƀar lŏn čar, ƀing ih hmâo krăp lăng asăp mơi pơđung blŭ hăng tơlơi ruă ruê Dega News. Sĭt nik kơ tơlơi mơi mơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp anai lĕ, abih bang ană tring ah, lu ană añ ta ih ƀuh. Đa hmâo kơ ƀuh lu mơ̆ kơ tơlơi ruă ruê. Kơ tơlơi kiăng tui ta thâo, kiăng ta ƀuh đa bình luận lĕ, đa mơi bơni. Tơ ih hmâo bình luận hiam klă lĕ kiăng đĭ biar tui kơ tơlơi bruă mă. Lĕ dơ̆ng đa bơni kơ mơi hăng tơlơi hiăp djơ̆, mơi bơni abih bang ayŏng adơi ah. Anai lĕ, hmâo mơ̆ sa čô bơni kơ mơi lĕ, ñu lĕ abih bang bruă hiư̆m pă lĕ, ruê lŏn čar dơ̆ng lĕ, ruê hăng tơlơi đaŏ dơ̆ng. Anŭn ñu lĕ tơlơi anŭn kâo ƀu tŭ ư ôh, ih ră tui anŭn. Ƀu găl ôh. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai ƀu tŭ ư hăng ƀôdah ƀu tŭ ư kiăng tơ kơmơi ƀuh, kiăng mơi thâo. Tơdah sa tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ mơ̆ng pă ñu hmâo. Yua anŭn anai ană tring, abih bang brơi ta ƀuh klă. Pơ tơdah ta lĕ ơ ƀu kâo mơi ƀu kiăng lŏn čar ôh. Hiư̆m pă, Ơi Adai hrih lŏn hlâo hă, ƀơi Ơi Adai hrih ană mơnuih hlâo. Yua anŭn brơi ta thâo pơñen. Abih bang hlâo ta kiăng ƀuah, hlâo ta kiăng hil, hlâo ta kiăng laĭ, hlâo ta kiăng pơmĭn. Ta pơñen hlâo abih bang, tơlơi đaŏ mơ̆ng pă ñu tơbiă rai. Tơlơi đaŏ hơget tŭ yua. Tơlơi mơnuih, tơdang mơnuih hơget ñu kiăng. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Kơ abih bang. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn ta kơƀah lu ană ñu mơnuih ring gah, wơ̆t ƀing ayăt ñu plư kơ ta. Đa lĕ tơ anai, đa lĕ tơ adih yơh, hăng tơlơi mơnuih. Đa lĕ kơnơ̆ng đaŏ ƀu kiăng kơ lŏn ôh. Pơ tơdah ta đaŏ đôč ta ƀu kiăng kơ lŏn. Pơ đaŏ hơget tŭ yua kơ ta đaŏ. Tơdah ta đaŏ krư̆ măng ta dŏ boh sang, ăt ih hmâo lŏn mơ̆ ih thâo ngă sang. Pơ tơdah ih kiăng đaŏ, ngă lĕ pơlar đaŏ ih hmâo sang jơnum mơ̆n. Ih nao ruă ruê yơh lĕ kơ arăng mơnuih pơkŏn ring gah kiăng đaŏ, ñu khŏm nao sang jơnum anŭn mơ̆n. Ih hmâo lŏn mơ̆n, tui hmâo sang jơnum anai yơh. Yua anŭn ană tring abih bang ta ƀuh lu ta hơdip pơala tơlơi kơƀah. Hăng tơlơi pơmĭn kơ bruă ngă ta. Yua anŭn mơi brơi ta ih ƀuh kơ tơlơi čang rơmang tŏ mơ̆ng hrơi anai. Ta dŏ tơguan thŭn phrâo. Ta hơ̆k mơak mbĭt, ta hrăm mbĭt, lĕ tui duah hăng tơlơi sem, hăng tơlơi geh găl wơ̆t tơlơi đaŏ hăng bruă ngă. Yua thŭn sô ta ƀuh laih lu tơlơi rŭng. Tui anih lŏn čar Việt Nam dih, kơpĭ kơpet, čăm ƀing mă krư̆ ƀing kơ tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Lĕ dơ̆ng lu ñŭt ñu hă anai anih ñu yap gah anih Phú Yên. Wơ̆t kơ anih Dak Lak, kring Dak Lak. Lu ƀing gŏp kâo hmâo dŏ kơ tơlơi tơnap tap arăng dŏ kơpĭ kơpet tui Y Krĕč hmâo arăng ngă sat lĕ dơ̆ng arăng nao pah tah pơmăng sang gơ̆ yua kơ tơlơi đaŏ Ơi Adai. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi lu anih gah Phú Yên dih, nao kiă nao wai mơ̆ng sang, nao mă mŭt ƀơi lăm sang, nao hak hră mơar mơ̆ng lăm sang. Ƀu brơi hơ̆k mơak kơ hrơi Noel ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, abih bang bruă ñu ngă ñu mĭn dah ñu hơgŏm yơh, kơ tơlơi ñu ngă ñu lĕ samơ̆ abih bang ƀu hơgŏm ôh ƀơi anăp kơ ană čar kơmar. Anŭn yơh ayŏng adơi ta lĕ ta sa đaŏ yơh, kơnang Ơi Adai, kơnang Ơi Adai, ta kơnang hiam yơh, ta kơnang Ơi Adai, samơ̆ sa kơnang đôč ta ƀu ngă hơget jing. Hơget Ơi Adai ñu brơi ta hơdip lŏn ala ñu kiăng ta ngă ană tring, ƀu djơ̆ ñu kiăng ta tŭ pĭt ôh, ayŏng adơi ah. Ñu kiăng ta khŏm ngă, khŏm thâo ruă ruê, khŏm thâo đuaĭ hyu, khŏm thâo pơdah kơ bruă. Yua anŭn ñu kiăng ta ngă anŭn. Mă mơ̆ng ta ngă kơ ñu, ñu kiăng ta ngă anŭn ta thâo đĭ piar tui tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ anăm brơi ƀing phung yang sat git gai ta ôh. Tơlơi đaŏ lĕ ta khŏm brơi Ơi Adai tơlơi đaŏ sĭt, tơlơi đaŏ hmâo phŭn, hmâo tơlơi đaŏ hmâo atur. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ pơdŏ ƀơi kơ tơlơi prăk. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ pơdŏ ƀơi kơ rup trah ôh ayŏng adơi ah. Lu mơnuih ta ră anai wah hơdip lŏn čar Việt Nam. Tơlơi đaŏ pơdŏ ƀơi kơ rup trah. Hlơi lu rup trah Hồ Chí Minh ñu anŭn yơh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna mơnuih dang mơnuih mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi đaŏ. Anŭn mơnuih ih thâo laih, rơnŭk kơ tui phrâo tơm dih, lăm lơ 25, mă lơ 24 ta ƀuh kơ hrơi hơ̆k mơak, rơnŭk kơ Noel. Noel hiư̆m pă Noel, đa kăn thâo hmư̆ lĕ Noel, Noel tui mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, hrơi Noel jing hơ̆k mơak. Ơi Adai brơi ană ñu Krist trŭn lŏn anai, jing hrua brơi kơ tơlơi soh kơ ană mơnuih. Kiăng ta thâo krăn hlơi pô đaŏ ană anŭn hmâo tơlơi pơklaih. Ta ƀuh. Yua anŭn ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi kơƀah kơ ană ƀôn sang. Ayŏng adơi ah. Pơ mơnuih ta ră anai hiư̆m pă. Ơi Adai Yêsu đuaĭ glaĭ pă lŏn ala ñu lĕ pă adih mă lĕ laih. Pơ ta ană mơnuih ta hơdip kơ ta kiăng ngă, ñu brơi mơnuih dang mơnuih. Ta khŏm tui kơsem, khŏm tui duah, laih khŏm tui dlăng hăng tơlơi gêh gal. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Ta ƀuh tơlơi lu mơta. Ră anai ta ƀuh tơlơi kơnơ̆ng mơmăt ƀơi lŏn ala anai. Ƀiă đôč tơlơi pơngač. Tơlơi đaŏ mơ̆ lĕ samơ̆ lu tơlơi kơnơ̆ng mơmăt, mơmăt. Mơsĕ tơ ih ƀuh rup ƀơi lŏn anai kơ pơdah tơ ih. Yua anŭn yơh. Anŭn hơnai ƀing anih pô kơnưl mơ̆ mă bruă pơkơđi, arăng tŭ dlăng mơnuih dang lŏn ala, arăng tŭ dlăng kơ hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Anih jing čang kiăng mă bruă ƀing anih pô răm ƀăm, anih sat ƀai, arăng či tơm mơ̆ anih pơkơđi tơ ñu. Arăng či iâu mơ̆ng găl rơlăp. Pơ ta ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta hiư̆m pă, ta kơdlăng, ta kơsem hăng tơlơi anai, abih bang ta ƀuh. Tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Pơ bruă ngă ta khŏm thâo krăn bruă ngă. Ƀu djơ̆ ôh bruă ngă ta kơ tui kơ arăng. Tơlơi đaŏ ta tui kơ arăng tơlơi, ayŏng adơi ană tring ah. Yua anŭn tơlơi găn ană mơnuih lŏn ala anăm hmâo mơ̆n ôh. Đa lĕ ta đaŏ, ta iâu lĕ. Tơlơi đaŏ, ta iâu lĕ. Tơdah ih đaŏ, ih kơnang Ơi Adai sa tơlơi yôm. Kơnang sa tơlơi yôm yơh. Iâu lĕ sa tơlơi yôm. Samơ̆ abih bang bruă ta ƀu ngă yôm mơ̆ kơ ta. Yua anŭn yơh ta ƀuh mơnuih ta kơnơ̆ng thâo hiăp, thâo ră ruai, thâo ih lĕ đôč, ñu ƀu thâo mưn ôh kơ abih bang bruă ta ngă. Đa ƀuah ta truă, đa hil truă. Anŭn thŭn phrâo mơni pơanăp hiư̆m pă, ta kiăng rơbat sĕ thŭn hơđăp tơ mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Thŭn phrâo ta rơbat lĕ phrâo, tơlơi pơmĭn phrâo mơ̆, bruă mă ta phrâo mơ̆n. Tơlơi hơdip ta plih mơ̆. Hơget ta plih lĕ, đưm đă ră hlâo ta tŭ pơmĭn sat, tŭ hil nač kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta. Đưm đă hlâo. Pơ thŭn phrâo anai ta dŏ ngă tơ anŭn mơ̆. Thŭn phrâo anai lĕ ta hơ̆k mơak, ta gum gôp, ta pơlir, tar ƀar. Jring jre đe pơhnar abih bang bruă ta jing sa đôč. Laih dơ̆ng ta mă bruă, laih dơ̆ng thâo kơmpŭ kơ ayŏng, thâo kơmpŭ kơ miêt, thâo kơmpŭ kơ wa, thâo kơmpŭ kơ ơi, thâo kơmpŭ kơ yă. Tơlơi anŭn yơh, tơlơi yôm phăn kơ ta. Tơdah tơlơi anŭn ta ƀu dưi ngă ôh, ƀu hmâo pha ră tơlơi hơdip ta mơsĕ hăng thŭn sô mơ̆. Anŭn lu mơnuih lĕ ta kơ rơbat ta jơlan đăp jơlan. Pơ jơlan hơđăp kơ ƀu thâo jing ôh. Jơlan đăp ƀu thâo pơdah ôh ană tring ah. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lĕ lu mơ̆ tơlơi kơƀah. Kiăng kơ tơlơi đăp, tơlơi đăp, đăp ñu ƀu thâo pơtlaih kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă tơlơi đăp lĕ. Yua anŭn ta tŭ kơƀah lu ta ƀuh. Anŭn kơ rĭm čô kơ mơnuih ta hơdip la gơ̆t ta kiăng ngă, ta hơdip ta kiăng ngă lĕ ta pơdah hăng thưr, hăng iâu pơƀut kơnung djuai mơnuih, jring jre đe pơhnar ta thâo khăp kơ ană lŏn čar. Thâo kiăng kơ amĭ ama, thâo lŏ gŭ kơ ơi yă, thâo mơthưr kơnung djuai, anŭn ta kiăng, sa tơlơi yôm tai anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang, ayŏng adơi hơ̆k mơak kơ thŭn phang phrâo, kiăng truh laih, tŭ sa hrơi anai. Anŭn mông anai, bơni kơ tar ƀar anih ta ƀă plơi, ih kơnang iâu laĭ Ơi Adai, lĕ thâo gum gôp, hmâo pran jua hơ̆k mơak. Rơkâo Ơi Adai pap brơi kơ abih bang kơnung djuai mơnuih, ta hơdip lŏn ala anai. Đa dŏ tơlơi tơnap tap, đa dŏ sang krư̆ mơnă, đa dŏ hăng tơlơi rơmăn ba, đa dŏ hăng rŭng răng, đa dŏ hăng mă bruă, đa dŏ hăng đuaĭ kơdŏp. Čar anai, ƀôdah čar adih, Yuan kiaŏ ngă sat, đa nao mă bruă Bình Dương, Đồng Nai, đa lu anih pơkŏn dơ̆ng. Rơkâo Ơi Adai dŏ pĭt tơ ih, abih bang hơ̆k mơak. Dega News, hmâo mơta kơt ôh kơnơ̆ng čuh lŏm abih bang hăng kơnang tơlơi sĭt. Ơi Adai hmâo sĭt, lŏn ala ta hmâo sĭt, ƀu djơ̆ ta nao sua lŏn ala ta ôh. Yua anŭn tơlơi anai Ơi Adai či dŏ pĭt rĭm čô ƀing tơnap tap ƀun ƀin. Hăng tơlơi rơngot hning Ơi Adai čuh lŏm. Hăng pran jua thâo kơnang sĭt anăm rŭng răng ôh. Bơni abih bang.